Magsalita kaya. Hello! Gagawin. O, sayaw, sayaw. Low, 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 low. Mami. Ay, wag nang tatalon. Hello. Ang galing ni Kayla, oh. Neil, wag ka namang umano dyan, atat. Ang likot naman eh. Woo! Tinilaglag mo na lahat ng tinapay mo. Padali! Low, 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 low. Hindi ko makita si Reka. Ay, lumalayo pa, oh. Eto si Kuya, napakakulit. Huwag ka nang gumanyan. Papagalitan ka pa ni Papa eh. Kanta na lang, kanta. Hello. Madali. Oh, kakaunang kakanta si Reka. Kanta na. Ano, no. Quiero. Kasi panipase, malabo, kanini malabo. Ano, no. Dali, kanta. Quiero que sepas que todos los días solo pienso en ti. Eres la mina de mi vida. Mi corazón es para ti. I wanna treat you like a queen. Love you tonight. Pretty brown eyes, let me know if you're down to ride. Oh, sinil naman. Sasayaw sinil. Swarararara. Pangit. Bakit ganyan? Gantong. And your body moving like a cyclone. Could you do it all night long? Sayaw ka ako. Oh, Kayla naman. Punta doon si Kayla. Bakit kayo gano'n? Hello. Sabihin mo hello. Kayla, kaganta. Huwag kayong magtatalon. O, saya, o. O, ikaw na, anak. Sumayaw ka doon. O, sasayaw daw si Reka. Yung puwet, yung gigiling yung puwet. Dali. Pakita mo. Gigiling-giling. Lumayo ka. Masyado ka nakalapit. Yan. Ay, ano kaya yun? Di matutuwa papa mo niya. Nag-aano ka sa kalsada. Game. Lumayo ka pa. Gigiling-giling. Gigiling-giling. Gigiling-giling-giling-giling-giling-giling. Igiling dali. Giling na. Kembot. Kumembot ka na para makita na ni Papa. O, game. Higiling-giling. Higiling-giling. O, si Kayla na lang. Giling-giling. Giling-giling. Wala. Sino naman nakatapak na itong tain na to? Ako. Dito, lipat tayo dito. Ay, ang tuwalyo natin. Okay na, o dali na. Magsipagsayaw na kayo. Sige na, low. Nangawat na muna sumayaw. Oh, nananga pa. Huwag ka magsalita ng hindi maganda. Ito naman, si Vincent. Hello, Papa. Hello. Bye. Hello. Bye. Hello. Ay! Bye. Dila mo, dila. Dila si Papa. Dila. Dila na. Dila. Ano magawa? Ako na. Ako na magpipindot. Hindi naman pinipindot dahil record yan eh. Video yan eh.
1, 2, 3. O, dali nga, dila na. Oo, sayaw na lang. Tararararan, tararararan, Pipindutin ko. tararararan. Sinabi ng hindi yan camera, makulit tong kuya mo talaga eh. Pipicturan. Video to, video, yung pinapanood. O, dali. Makulit si kuya. Ay! Ano yun? Upload? Mamay na ka. Kita ba si Vincent? Madilim mo konti. Yan, kita na. Maliwanag. Pindot! Pindot! Bakit may pindutin video yan? Oh. Ayan ang kuya mong makulit. Ito si Neil na tutong. Makulit din. Ito si Kayla. Uy, duling. Duling si Kayla. O, bye-bye na kay Papa. Bye-bye. Bye-bye! Papa. Bye-bye, Papa.